ve hkawˇ 2018 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha hk'aw tehꞈ a shehˉ pa taw, miˬguiˬ chi ve, miˬguiˬ chi ve awˬ htaˇ lo Yeˍsuˆ laˇ k'oˆ a sheˍ, Yeˍsuˆ laˇ k'oˆ a sheˍ awˬ ha ngaˬ hui g'a te maˍ ve pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ. Yaꞈ nyi te paˍ te ma, yaˇ liˇ htaˇ liˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, te nyi la leh, hk'a g'awˬ hk'a miˬ na teˇ te pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'oˆ te leh la leh paw a sheˍ, awˬ ha ngaˬ hui te maˍ tuˬ yaˇ leh a meh taˍ leh lehˬ, teˇ geh g'oˇ k'ai sheˍ g'oˇ k'ai leh, te hpiˇ te yaˇ sheˍ htaˇ, a ceh viˇ pa taˇ taˍ sheˍ lehˬ, tuˬ a hpehˇ sheˍ leh awˬ viˉ suhˍ hpawˇ hk'e te g'a tuˬ bon g'a ga la sheˍ k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ. A meh teˇ geh g'oˇ k'ai shaˍ. A nu ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw a sheˍ awˬ lehˬ chi hk'e yaˇ oˬ. Haˍ pa hk'awˇ ma ga htaˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Naˍsaˍrehˆ miˉ hk'aw chehˇ sheˍ yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ geh G'uiˬsha leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbriˍlaˆ k'ai tcuh ve ce yaˇ oˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve awˬ lehˬ, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Yoˇsehꞈ mehˍ chi teˇ g'aˇ haꞈ henˇ daꞈ tuˬ ka tiˉ te laˬ sheˍ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ leh k'oˆ ve sheˍ. Maˍriˆ awˬ lehˬ, tawˇ hkawˇ mvuh ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, nyi ma suhˆ caˇ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Naˍ anˇ chi tawˇ hkawˇ mvuh ve hkawˇ hk'e k'oˆ gaˇ chi leh naˍ leh dawˇ ngaw chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'awꞈ k'oˆ ve sheˍ. Maˍriˆ-oˬ, taˍ k'awꞈ awˉ lawˇ ve, G'uiˬsha nawˬ geh nawˬ a nyi ma cawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ yaˇ hui leh yaˇ paw tuˬ yaˇ oˬ. Yawˇ haꞈ Yeˍsuˆ nyi leh g'a meuˍ piˇ tuˬ yaˇ oˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve awˬ lehˬ, chaw iˍ chaw mvuh hpehꞈ leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh shu k'oˆ tuˬ yaˇ oˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ lehˬ, yaˇ paˍ oˇ ve haꞈ yawˇ awˬ pa Daˍviˆ ve k'awꞈ jawˬ piˇ tuˬ yaˇ oˬ. Yawˇ Yaˍkoˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo shu shu taiˍ taiˍ lonˉ te tuˬ yaˇ oˬ. Yawˇ hpu awˬ hk'aˇ te heˍ teˇ ceh awˬ lehˬ, awˬ lehˬ nyi maˇ htaꞈ hk'aw. Oˇ htaˇ Maˍriˆ k'oˆ sheˍ, Ngaˬ hk'aˇ maˇ maˇ cawˬ, hk'aˇ hk'e te leh te tuˬ yaˇ tuˬ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve sheˍ. Daꞈ chi kehˬ ce awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo g'a la leh, jaˇ mvuh jaˇ ce awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˇ paˆ nawˬ ha behˬ laˬ tuˬ yaˇ oˬ. Chi pa taw hkawˇ tuˬ yaˇ paˍ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ce leh shu daꞈ kehˬ ce awˬ shehˍ hpaˇ leh shu k'oˆ tuˬ yaˇ oˬ. Maˍriˆ k'oˆ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ maˍ yaˇ oˬ. Nawˬ k'oˆ-e ngaˬ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ ve sheˍ yaˇ oˬ. Maˍriˆ-oˬ lehˬ, Yoˇsehꞈ haꞈ heˍ daꞈ tuˬ ka tiꞈ te daꞈ laˬ ve hk'aˇ nawˬ, iˉ maˇ maˇ heˍ daꞈ sheˍ htaˇ, daꞈ kehˬ chi awˬ ha hpu pa taw, Maˍriˆ yaˇ hu ve chi yaˇ oˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw mawˇ Yoˇsehꞈ awˬ lehˬ, hteˇ chi cawˇ chi chaw hpehꞈ chi pa taw, Maˍriˆ mehˆ hk'oˆ maˇ luˬ ve gaˇ chi pa taw, yawˇ haꞈ taˇ shaˉ taˍ laˬ haˉ tuˬ dawˇ mawˬ chehˇ chi yaˇ oˬ. Yawˇ chi hk'e dawˇ mawˬ chehˇ ce, yawˇ chi hk'e dawˇ mawˬ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi hk'e dawˇ mawˬ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ maˇ chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ leh k'oˆ ce, Daˍviˆ ve yaˇ Yoˇsehꞈ-oˬ, nawˬ nyi ma Maˍriˆ haꞈ heˍ tuˬ taˍ k'oˆ haꞈ awˉ lawˇ ve, yawˇ yaˇ hu ce awˬ lehˬ, daꞈ ce kehˬ ce awˬ ha hpu pa taw leh, yaˇ oˬ, yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a paw tuˬ yaˇ oˬ. Nawˬ yawˇ haꞈ Yeˍsuˆ nyi leh g'a mawˬ piˇ law awˉ lawˇ ve, yawˇ liˇ chaw ceuˬ haꞈ iˉ hehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve tuˬ g'a ce yaˇ oˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ haꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a hk'a shuˍ a, yonˍ ve awˬ miˇ ma haꞈ ve chi yaˇ oˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'oˆ le yawˇ miˬ kaꞈ teˇ le la leh, tawˇ kaˇ taˇ haꞈ tiˉ, Maˍriˆ awˬ lehˬ chaw daꞈ chaw hteˇ yawˇ k'o, Jawˇmawˇ k'aˇ shaˍ piˇ leh, ca hpaˍ paw a yaw, yawˇ paw e Yeˍsuˆ leh mehˍ ve taw ce Jawˇmawˇ hkawˇ Jawˇmawˇ yuˬ ve tuˬ chaw, ce hk'a peu-eˬ awˬ htaˇ lo sheh k'ai leh, yawˇ ve shu ha htaiˍ hk'awꞈ tuˬ leh, Maˍriˆ geh la paw e ce, Maˍriˆ heˍ tuˬ shaˍ tiꞈ Teˇ g'aˇ pa taw leh g'a henˇ yaˇ awˬ chiˇ baˆ taˇ jaˇ ha leh jaˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu miˇ hk'aˇ ve miˇ haꞈ ca taˇ laˬ sheˍ. Miˇ lo oˇ ve ca ke tuˬ chaw teˇ g'aˇ tawˆ leh ca kuˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon g'a kaˇ tuˬ. Hk'aˬ nehˉ na mehˍ, hk'aˬ nehˉ na mehˍ. Chi ve awˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ awˬ kuˇ to ve kanˇ paˍ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu miˇ hk'aˇ chehˇ chi awˬ te a ca taˇ laˬ lo, awˬ meh chaw ceuˬ ca laˇ ca ke la ceˇ mehˍ. Attention, attention. This is Caesar Augustus commandments. Everyone must register at your local census office. Thank you. Yoˇsehꞈ liꞈ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui laꞈ sheh yaˇ miˇ Maˍriˆ geh tawˇ geh awˬ meh ca ke tuˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Naˍsaˍrehˆ miˇ lo tuˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ miˇ kuˇ chi Daˍviˆ ve miˇ lo k'ai sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Maˍriˆ liꞈ yawˇ yaˇ hu laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ meh ca ke ceˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ laˬ oˇ meh ca ke. Awˬ to ca awˬ to le. Jawˇmawˇ k'oˆ ve Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ meh ca ke ceˇ, awˬ meh ca ke ceˇ, awˬ to ca hpehꞈ la la. Eˬ, ca maˇ yaꞈ hk'aˇ yeˬ, cawˬ maˇ cawˬ ma. Hk'e chaw la maˇ cawˇ leh pehˬ jaˇ heˍ law. Yawˇ ki maˇ cawˇ hpehꞈ heˍ law, teˇ kaˇ ca maˇ yeˬ. Teˇ kaˇ ca la, yawˇ teˇ kaˇ ca la maˇ yeˬ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'uˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ha awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpiˇ htaˇ yehˇ ve yawˇ awˬ moˍ ha hpawnˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ leh yehˇ awˬ paˇ lo hoˉ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Taꞈ k'oˆ awˬ lawn ve chaw lehˉ lehˉ g'a awˬ pon ha leh tuˬ jaˇ ve, tawˇ hkawˇ nyi heh a k'oˆ a k'oˆ na la sheˍ yaˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ g'aˇ shaˉ leh tawˆ leh liꞈ hkawˇ gaˬ yaˇ-oˬ. Hk'aw hkanˇ ve co e htaˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ miˇ awˬ lawn Yeˍsuˆ paw a shaˍ yaˇ oˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ nyi tawˇ hkawˇ awˬ lawn te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ miˇ lo g'a sheˍ yaˇ oˬ.